Od 1976. godine, kada je osnovano, kroz ovo društvo prošlo je na stotine članova. Danas ih je 150, od onih najmlađih poput 10-godišnje Ana Marija Adamović do onih najstarijih osnivača, koji su još uvijek srce, ali i stub ovog društva. Ja sam član ovog društva postala 2012. godine, igram već 4 godine, jako mi je lijepo. Svaki put kad neko drugi uči, meni je jako drago, svi su dobri i mnogo se ponosim s ovim što igram. Jako mi je drago što igram baš u ovom kulturnom umjetničkom društvu i ne bi ga nikad mijenjala. Koje igre najviše voliš? Najviše volim Krivo kuće, Gajdice i Prođi mile kroz naš kraj. Da je to ipak jedna odgojna organizacija uz koju se postižu i značajni rezultati na kulturnom polju i na polju druženja i to je organizacija ljubavi. Osim svečane akademije povodom 40. rođendana, kroz koju su predstavljene sve sekcije, promovisana je i monografija pod nazivom Naših 40, u kojoj je sažet rad ovog društva od osnivanja do danas. Tim koji je radio knjigu su ljudi koji su učlanjeni u društvo, da li su u upravnom odboru ili su članovi neke od sekcija. Uglavnom, svi smo na neki način dali svoj doprinos. Naravno, tu moram pomenuti gospodina Mirka Marjanovića, koji je nekako najviše, obzirom da je član društva od osnivanja 76. godine, znači svih 40 godina, koji je prava živa enciklopedija svega što se dešavalo u Brezičanima u tih proteklih 40 godina. Zahvaljujući njegovim sjećanjima, najveći dio materijala je prikupljen, jer je društvo imalo nesreću da je negdje 90. godina društveni dom u kome je bila smještena arhiva potpuno izgorio i time i nestala sva dokumentacija o društvu. Dakle, ovo što se danas nalazi u knjizi je rezultat sjećanja naših članova, podataka do kojih smo došli zahvaljujući Muzeju grada Prijedora, odnosno Muzeju Kozare, saradnji sa drugim društvenim organizacijama. Planovi su naravno da trajemo još decenijama, da imamo više omladine u društvu, da proširimo broj sekcija, jer pošto nam je najbrojnija folklorna sekcija sa 3 postave, planiramo, naravno tu je tamburaška sekcija, sekcija za vokalna grupa, ženska, imamo i mušku vokalnu grupu. Planovi su naravno da na polju muzičkog obrazovanja poradimo više, da dobijemo podmladak među tamburašima, da sačuvamo tradiciju ojkačkog pjevanja, da se naprave još neke sekcije izvornih melodija i običaja sa ovih krajeva. Koliki je značaj poštovanja, ali i njegovanja tradicije i običaja, svjesni su i u lokalnoj zajednici. Kažu kada je kriza da kultura prva strada. Evo mi u Prijedoru pokazujemo da kultura ne mora prva stradati, nego da kulturi upravo dajemo značaj u kriznim vremenima, da svojim duhom i elanom mogu nadvladati poteškoće u kojima se nalazi. Svečanosti povodom 40. godišnjice Kulturno-umjetničkog društva Mila Negić nastavljaju se večeras u društvenom domu u Brezičanima, gdje će biti održan tradicionalni godišnji koncert.